أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Баракатаб хирияб жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Ле, иман лъурал гӀадамалила, нужеца кванайила лъикӀаб жоялдасан нужее ризкъилъун кьураб. Гьединго нужеца Аллагьасе шукруги гьабейила, Аллагьасе реццги гьабейила, إن كنتم إياه تعبدون, нужеца гьев Аллагьасе лагълъи гьабулеб батанани. Диналъул вацал, нилъ рукӀине ккола Аллагьасе рецц гьабулезасан щибаб къойилин абухъего, щайин абунани, щайгурелъидал къасе кьижулаго нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола, масала, нилъер цебе араб къоялъухъ Аллагьас нилъее кьурабха, зарал ккечӀого, масала, унти балагь тӀаде байинчӀого, ва гьединго рахъа-нахъеги нилъеца Аллагьасе рецц гьабизе ккола, жегиги нилъ Аллагьасе, масала, гӀибадат гьабизе нилъеца рес нилъее щун букӀиналъ, гьелдеги нилъеца рецц гьабизе ккола. Хоб, гӀалимзабаца абулеб буго, рецц гьабин абунани Аллагьасе шукру гьабиха. Масала, шукру гьаби, рецц гьаби лъабго батӀияб букӀунила. ТӀоцебесе абулеб буго, ракӀалъ рецц гьаби букӀунилаха. Дуца Аллагьасе ракӀалъ рецц гьабизе ккола, дур гӀитикъад, ракӀ чӀун букӀине ккола, гьаб кинабго нилъее кьурабщинаб жоха Аллагьасдасан букӀин, масала, Аллагьасе нилъеца рецц гьабула букӀин, гьелъул нилъер ракӀ чӀун букӀине ккола. КӀиабилеб нилъер гъоб реццалдасан бугеб, гӀалимзабаца абул хъвала бугеб, гьеб буго нилъер мацӀалдалъун бугебха. АлхӀамдулиллагьин аби, масала, Аллагьасе рецц гьабун, гъоб муфти кӀудияс абула, щивав чиясе рекъараб бугила, къо лъугӀараб мехалъ цо алхӀам цӀализеха, Аллагьасе реццги гьабун, Аллагьас нилъее кьурабщинаб жоялъе. Гьелъ мацӀалдалъун рецц гьабизеги нилъеца ккола. Лъабабилеб буго, Аллагьас нилъее кьураб гӀемераб боцӀудалъун рецц гьаби. БоцӀудалъун кин рецц гьабулеб? Нилъеца гъоб хӀалалаб бакӀалде хӀалтӀизабиялдалъунха. Нилъее щвараб боцӀи хӀарамаб бакӀалде хӀалтӀизабичӀого, хӀалалаб бакӀалде хӀалтӀизаби. Закат бахъизе ккун, масала, дуца Аллагьасул исламалъул нухда хӀалтӀизабизе кьун, гьединан дуца дур боцӀудасан цо дагьабниги жо Аллагьасул нухда гьесизаби, гьеб буха нилъеца гьеб боцӀудеги рецц гьабин абулеб жо. Гьелъ, диналъул вацал, нилъ рукӀине ккела, Аллагьас, алхӀамдулиллагь, кьун буго нилъее, боцӀиги кьун буго, ракъун тун гьечӀо, къечон тун гьечӀо. Нилъер Палестиналда ругел диналъул вацал, диналъул яцал, гъозда бихьулеб жо нилъеда бихьизе тун гьечӀо. Гьелъ гьеб лъабалъулго, ракӀалъги, кӀалалъги, боцӀудалъунги рецц гьабулеца нилъ рукӀине ккела. Рецц гьабулев чийин абунани, гъосул вихьиялдалъун лъалила гьев Аллагьасе рецц гьабулев чи, гъосул берцинаб тӀабигӀаталдалъунха. Гъосул берцинаб тӀабигӀат буха чиясул бищун къварагӀунеб жо, берцинаб тӀабигӀаталдасан бугила бищун тӀоцебесеб Аллагьасе рецц гьабулевлъун вукӀин. Гьанже гъоб берцинаб тӀабигӀаталдасан бицен гьабуни, цо Ал-Хорезмин абурав кӀудияв гӀалимчи вукӀан гъовха. Гьачев гӀалимчи вукӀингун цадахъ нилъер школалда бугеб алгебра, математика гӀуцӀарав чи вугев Ал-Хорезмин абурав чи. Гьанжеда гьев чияс гӀуцӀана гьеб кинабго цифрабиги, гьеб кинаб жо гьес баккараб жо буго. Гъоб гӀарабалъ нолин абураб жоялде сифрунин абула. Элдасан бачӀараб гъоб цифрабиха, цо, кӀиго, лъабго цифраби элдасан бачӀараб жо буго. Гьачи гъов Ал-Хорезми эб гӀуцӀарав чияс абулеб буго, пикру гьабе, диналъул вацал, гъос абулеб буго, цолабила гьеб бугила берцинаб тӀабигӀатха чиясул. Чиясул берцинаб тӀабигӀат бугила цолаб. Гьачи цолаб гьечӀищха нилъер гӀемераб жого цо жо бугеб. ТӀаде цо ноль жубани, 10 лъугьуна гъолъул. Гьачи гьаб 10 бугин абулеб буго, гьаб цо тӀаде жубараб нольха, нилъее Аллагьас кьун бугеб боцӀи. ГӀарац бугониги, магӀишат бугониги, гьеб гуреб цогидабгиха. Гьачи цоги ноль тӀаде жубай, гьеб буго Аллагьас нилъ 100 гӀан гъолъул. 10-си 100 кӀудияб цифра гьечӀищха? Гьеб 100 хадусе кӀиабилеб ноль бугин абулеб буго, нилъее Аллагьас кьун бугеб берцинаб къаркъалаха. Гьебмаца берцинаб сурат чиясе кьун бугеб. Гьачи лъабабилеб нольги 1000 гӀана уже, нилъее кьун бугеб берцинаб тухум. Гьачав Хорезмин абулев чияс абулеб буго, гьачи нилъеца пикру гьабила гъоб цола гьечӀищха берцинаб тӀабигӀат. Чиясдасан гьеб цолеб нахъе босанани, берцинаб тӀабигӀат нахъе босанани, гъоб 1000-ялъуса цолеб нахъе босанани, щиб жо хутӀулеб ба? Ноль хутӀула, нолал хутӀулара. Нилъер бугеб боцӀудулги пайда гьечӀо, ноль буго боцӀиги. Нилъее Аллагьас кьураб берцинаб хунехги гъолъулги ноль буго, берцинаб тӀабигӀат гьечӀонаниха. Берцинаб тӀабигӀат нилъер бугонани, гьеб буха нилъер кӀудияб цифра ккола илъул. Гьелъ нилъ рукӀине ккела берцинаб тӀабигӀат бугел чагӀаздасан, берцинаб тӀабигӀаталъул бищун къваригӀунесин буго Аллагьасе шукру гьабулелъун нилъ рукӀин, Аллагьасе рецц гьабулелъун нилъ рукӀин, диналъул вацал. Гъоб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабиин, къватӀив вахъайин Аллагьасдасан амру бачӀараб мехалъ, гьемаца жидерго бакӀалда ГӀали асхӀабги вегизе гьавун, Абу Бакаргун цадахъ авараг нилъер къватӀив вахъана. Гьанже гъов къватӀив вахъараб мехалъ, гьемаца гъов тушбабазабазеги вихьичӀого, гъов Савралъул рохъоде щвана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб кинабго къиса нилъеда лъалеб жо буго. Гьанже гъов Савралъул рохъоде щвараб мехалъ, тӀоцебе авараг Абу Бакар, жинда Аллагь разилъаяв, лъугьана жаниве, гъос, гьемаца жидерго ругел жихъа бугеб чӀортойин абулехъо гордиялсан жоги бахчана гъора ругещинал картӀал, борхьил картӀалха, цо каратӀ хутӀана. Гъоб каратӀги бахчун буго Абу Бакар асхӀабас, жинда Аллагь разилъаяв, жидерго хӀетӀеги цебелъун. Гьанже вачӀун вуго аварагги жаниве, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже гъов авараг вачӀараб мехалъ, авараг гъура, гьанже тушбабазаби тӀаде рачӀун, нилъеда лъала гъозда гъол рихьичӀо, Аллагьас рихьизе течӀо, гьанже гъол хӀухь бахъизе гъове авараг, гӀалайгьиссалам, Абу Бакар асхӀабасул мачӀабаз тӀадги вегун, гьемаца кьижун ккун вуго аварагха. Гьанже кьижун ккараб мехалъ гъоб Абу Бакар асхӀабас жидер хӀатӀидалъун бахчун бугеб каратӀалдасан баккун бачӀун буго борохь. И хӀанчӀун бугоха Абу Бакар асхӀабасул хӀатӀида. Гьанже хӀанчӀараб мехалъ Абу Бакар асхӀаб щурун гьечӀо, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вахъинин абунха. Гъосул хӀухь бахъи холин абун. Гьанже гъосда чӀезеги кӀочӀого магӀу тӀинкӀун буго сорона Абу Бакар асхӀабасул аварагасде тӀад. Гьанже авараг вигьараб мехалъ аварагас абулеб буго: «Щибиха ккараб, я Абу Бакар?» Гьанже Абу Бакар асхӀабас абулеб буго: «Жин борохьалъ хӀанчӀаниха жинда». Аварагас хӀацӀцӀуги бахун, гьемаца сахлъулеб буго гъосул гъоб. Сахлъараб мехалъ гьанже аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, пикру гьабе, диналъул вацал, аварагас абулеб рагӀаби, аварагас абулеб буго: «Я Абу Бакар, жиндир чорхолъ бугебщинаб жоха, берцинаб тӀабигӀатги аварагасул кинаб букӀинчӀеб». ГӀемерал чагӀаца ислам босана аварагасул берцинаб тӀабигӀат бихьунха. «Кинабго жо жинца дур чорхолъунин», абулеб буго Абу Бакар асхӀабас. Абу Бакар асхӀабасулги аварагасулги гьоркьоб букӀана цохӀо аварагин абураб цӀарха батӀалъи. Берцинаб тӀабигӀатги кинабго жо аварагас лъун буго Абу Бакар асхӀабасда чорхолъха. Гьанже гьединан лъун Абу Бакарса Салманидалъун, Фарисилъун гьединан лъун бачӀун буго нилъехъе, алхӀамдулиллагь, нилъер тӀарикъаталъул устазабазда устазабиха. Нилъасан бачӀараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадал тӀабигӀат бугел чагӀи руго нилъер устазаби. АлхӀамдулиллагь. Гьелъ нилъеца Аллагьасе кутакаб рецц гьабизе ккола, хасго Дагъистаналда, ЧӀикӀаросулъги вукӀарал, Дагъистаналдаги ругел гьел устазаби нилъее щай, гьелеги нилъеца кутакаб рецц гьабизе ккола, шукру гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьел какулел чагӀазас аскӀор нилъ рукӀине бегьунаро, гьездухъе гӀенеккизе нилъ бегьунаро, грамцин сомневаться гьаризе бегьунаро, гьел какулел чагӀи, гьел чагӀи мунафикъ рукӀиналда. Гьоб цо нухалъ авараг хутӀба гьабизе рузманал тӀад вахараб мехалъ, аварагасе абулеб буго цо асхӀабас гьоркьан: «Я Бичасул аварагила, кидайила ахир къиямас къо чӀолеб?» Гьанже аварагас абулеб буго гьесие, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дуца щиб жойила хӀадур гьабун бугеб ахир къиямас къоялде?» Гьас абулеб буго: «Жинца гӀемераб какги бачӀила, гьемаца кӀалаги ккочӀила, но аммаилха, я Бичасул авараг, жиндие Аллагьгийила, гьесул Расул, гьесул ичиги вокьулилаха». Гьанже аварагас абулеб буго: «Мун вукӀине вугила дуе рокьулел чагӀаз цадахъ ахир къиямас къоялъ». Гьеб буго нилъее хӀужжалъун, далиллъун, диналъул вацал, нилъ рукӀин метер ахир къиямас къоялъ Аллагь нилъее рокьулел чагӀигун цадахъха. ТӀадаб буго чиясда как базги тӀадаб буго, фарз буго чиясул кӀала ккозги фарз буго. Гьеб ккочӀгун танани, лъан бокьун, нилъеца гьезда цебе Аллагьасда цебе жавабги кьезе буго. Амма нилъеда кӀочене бегьунаро, кигӀан нилъеца кӀала ккунаниги, как рананиги, нилъ ругонани гӀалимзаби какулел чагӀазухъ гӀенеккулел, нилъ ругонани устазаби, хасго гьагъадинан аварагасдасан рачӀарал устазаби какулел чиясухъ нилъ гӀенеккулелха, гӀин тӀамулел, гьев гӀин тӀамулев чиясухъе, чияс гӀаги гьесухъе нилъеца гӀин тӀамун, гьесде нилъее гьев чи вокьулев вугони, метер ахир къиямас къоялъ нилъ гьевгун рукӀунаха. Гьанже бищизе нилъеда тӀадаб буго, устазабигун, аварагзабигун, гӀалимзабигунищ нилъ рукӀине метер ахир къиямас къоялъ, гьединал данде рахъарал мунафикъзабигунищ рукӀине. Гьемаца гьеб нилъеца кутакалда рецц гьабизе ккола, алхӀамдулиллагь, гьединал устазаби нилъер рукӀин, гьадаб Палестиналда ккола бугебги, Гъазалда ккола бугебги, гьединго Сириялда ккарабги, гьеб кинабго нилъер гьаниб Гъозул цель буго гьагъаб жо нилъер ани ккезабизе, ккола гьечӀо гъоб нилъер ани нилъер устазаби сабаблъун, алхӀамдулиллагь. Цоги нухалъ Аллагьасе рецц буго, гьединал чагӀи нилъеда цадахъ ругел, Дагъистаналда ругел, бищун цебе диеги, хадуб киназегоги Аллагьас тавфикъ кьеги, гьезда нахъе рилълъине, гьезул амраби тунгутӀизе, гьезул мунафикъзабаздаса рикӀкӀалъизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже, иншаллагь, дугӀа гьабизе буго. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا. اللهم احرس أهل فلسطين. اللهم اجعل أهل فلسطين. اللهم انصر أهل فلسطين. اللهم احفظ بلاد المسلمين وفلسطين خاصة من جميع الآفات والبلايا. آمين. الفاتحة.